Halo guys, saksikan kami di Indomaret terdekat. Rio Pastoral. Abe ito si bahenokku tuho pasodang rohami dahasia Bule hondo sude pangidoanmu salerengon asal maboyhot parpadanata sama ito dukon marurat holoki disigai hodoro haki holanalani arta gabemu barohami asjid nai papainan mon tua percuma noi hasia pengorbanaki percuma noi hasia tulus ni cintaki awai dang pesongoni ujalo doi dengan unang adong bebada di tanah dua usadari doi dang boy hot parpadanata musik. Gua sama itu tadi korong mau. Gua sama dulu mu bangga tiki. Melerak pala waha nos rohaki. Asam masunang rohani. Gua sama itu dukon marurat holoki disigai hodoro haki olanalani arta gabemu barohami hasit nai papairan mon tua dang pesongoni ujalo doi dengan unang adong bebada di tanah dua usadari doi nang boy hot parpadanata Jalasai horas maho tusiboni lomomi tupahorokku namaho sian pagas rohaki usadari doi dang boy hot parpa